Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi bersama saya Wulan, masih di channel mancing Oriana. Kali ini aku ngetrip lagi bareng teman-teman seperjuangan Rumah Sakit Alfatah. Spot kali ini lumayan jauh guys. Spotnya itu di daerah Tulehu, Maluku Tengah, tepatnya di Namarua Beach. Nah, kali ini kita mancing tapi sambil liburan juga guys. Mau lihat seperti apa keseruannya? Nonton terus ya. Terima kasih aquanya. Sekalian jangan lupa kopi segelas. Iya, nah, Mama bikin apa tuh Mama? Mama bikin bawa. Oke guys, selamat siang. Di sini jumpa lagi bersama saya Akas, wanita jomblo tinggal di Wara. Kayaknya kayak gini ya guys. Jadi kepalanya mengarah ke kita, ekornya mengarah ke kita. Ekornya sudah dipotong. Jangan lupa bersihkan, dia punya sisik yang sini guys. Ini juga, ini penting guys. Kamu lah kan dari mancing ya seperti ini ya guys. Ya, sayapnya dipotong. Oke. Balik kasih sebelahnya guys. Lakukan itu kepada ikan-ikan yang lain. Lakukan sedemikian cermat mungkin guys karena jangan lupa menggunakan kacamata hitam guys karena sisik apabila dikikis kayak gini, sisiknya itu kan Kemana-mana? gitu. Jadi hati-hati ya guys. Oke, terima kasih guys sudah menonton. Silahkan hubungi nomor saya 08.
Catch of the day. Sudah, dia saya ada respon. Titin, bikin apa sih itu? Bikin apa? Video. Kenapa video? Kenapa video kita? Oke. Mantul mancing mania. Bakar dong. Harus kumpul. Oke, cari semangat. Tolong di atas pisau itu dong, tolong di atas. Iya dong. Nih. Beta kasih berhenti nih. Biar tidak pakai kaki sakit di bawahnya kita bawa video. Mantap. Sikat. Makan. Tarik. Ya Allah, dapat ya Allah. Ini orang bilang ikan batu-batu Ya habis. Tidak apa-apa, itu bonus. Hasil tangkapan, naik, bakar, masih tangkap. Karo papen, bakar ayo. Sekarang kita mau bakar ya ikannya.
Ih, itu dulu pakai pisau lah. Sele dia pun tengah tuh. Oh iya. Bisa di sana Kak, jangan Kak. Itu pisau dia usap kaki. Apa-apa. Wih, jangan nih. Tidak. Ayo. Sudah. Ayo taruh sudah. Terlalu banyak cuci. Cuci nanti kasih steril lagi. Ayo, bakar, taruh. Taruh. Apa sudah tahu? Woi, usah taruh pakai sabaran. Bukan ini. Gua taruh di kosong ini. Ya, ada orang bukan? Orang ada jaga orang pun. Di rumah tangga baik-baik. Saya masuk tengah lah. Itu yang kosong itu ya, itu yang anak tanah. Aku mau itu lah. Kumpul. Ayo makan. Naik. Personil naik semua, ya. Cing, kasih nggak saja. Anak kamu kayak gitu lah. Jangan laku lah. Halus, tegas. Ayo makan. Guys, ini hasil mancingku ini. Wow. Sore, bilang sore dulu. Di mana? Dia ada pegang apa itu? Angkat. Kecil juga baru ikan ini lagi itu. Rilis saja. Hore. Oh, buang dia. Mau rilis. Ikan masih hidup. Betul masih sampai sini. Awas kena dia dulu. Gue lepas dia. Mari, syuting kita lepas akan. Oh, sudah mau rilis apa yang mau rilis? Batal rilisnya. Awas kena duri. Di sana.
Jangan di situ bukan mau sini. Sore, dadah. Ya dia hati senang sekali pasti. Wih, sadis sih. Yang mau beta terlalu bekerja keras. Ini nggak ada kak beta tutup api alae. Dia cara sama beta, sayang, usul kenapa begitu? Siapa susu saya itu sayang? Oh no. Banyak-banyak usia bagaikan. Nenek. Putus cinta. Putus cinta. Putus cinta.